jutro. Nakon dugih 1.5 godina zapravo što nismo se vozili s avionom, može i duže, 1.5 godina. Došli smo ponovo tu na meni omiljeno mjesto, aerodrom. Danas vas vodimo na jedno posve novo odredište, ali neću još otkriti gdje idemo. Jednako piše. Naravno, da, piše. Ok, idemo u Amsterdam, u Nizozemsku, to mi je želja već dugi niz godina, pa oprostite, jako je rano ujutro, 4:15, 16. Tako da, i prehlađena sam, ovo mi je drugo putovanje gdje putujemo ovako, sam začepljena, ali dobro, i to su sve čari putovanja. Bar ne pada kiša. Ajmo. Since today is a global flight, would you please be so kind to only store large and other items such as price? Your private agency hours of flight is ready. Šta si našla? Pozdrav. Ispred jednog dućana sa raznim vrstnim sirevima i nekakva pijača jer nisam sad slušala točno šta je. Da su to nekakvi šampanjci ili nekakvo vino, ne znam. Tražimo mjesto za pojesti, ali nekako dosta toga nije otvoreno još. Ne. I naravno, kao što vidite, pada kiša. Ništa novo na našim putovanjima. Nina ne voli kad se pozira, a? Žuta. Prestala je kiša pa. Sada ne moramo držati kiša pa. Da, idemo negdje. Šta je ovo iza tebe? Sunce, palača, kraljevska palača. Ahoj! Iz hotelske sobe u Haarlemu. To je jedan lijepi gradićak, pa tako jedno 20-ak minuta udaljen vožnjom vlakom od Amsterdama i tu smo našli smještaj i stvarno pun pogodak. Ali dobro, to ćemo o tome u nekom drugom videu, a u biti sam htjela reći samo tako onako prve dojmove o Amsterdamu. Stvarno mi se grad jako sviđa. Divan je, arhitektura mi je predivna, one kućice, kanalići, baš često smo naišli na cvjećarnice i žao mi što ne mogu kupiti nekakav buket cvijeća, ali šta ću s njim, di ću s njim. Baš ima svega, baš onako lijepo proljetno cvijeće. Jako lijepo, stvarno. Od svih gradova u kojima sam do sad bila, do sad mi je Budimpešta bila najljepša i nijedan mi ga grad nije mogao dostići, ali Amsterdam je tu. Znači tu su mi, čak bi možda rekla da mi je Amsterdam ljepši. Ali ne mogu još sad točno potvrditi, ali uglavnom stvarno Amsterdam je jedan od ljepših gradova koje sam vidjela. Puše vani malo, a? Ali mi imamo nešto, Jesi zadovoljna? Vidit ćemo. Ovako izgleda Nina kad odluči da će postati naš guide službeni. Kako ide planiranje? Dobro. Gledam samo.
Evo, Ok, ima 4 načina na koji se može doći. 4 Mi smo načina. sad u Harlemu, ići ćemo u Keukenhof gledat na tulipane i cvijeće. Pa sad gledam na koji način možemo doći. Može se s biciklom doći, ali s obzirom da mi imamo već odevnu kartu plaćanu, onda ćemo se uputiti sa linijom 850 sa autobusom. Koja traje 48 minuta, tako piše. Bravo. Evo, našla sam. I u čemu je problem? A ima i tren, vlak. Ali onda se mora kombinirati s autobusom. Znači bus. Čujemo s busom, da. Ok, dobro. 850. Bye. Bye. Došli smo u Keukenhof, to je poznati sajam tulipana i ostalog cvijeća i otvoren je obično od kraja ožujka pa tamo do sredine 5. mjeseca, tako da nadamo se da ćemo vidjeti nešto cvijeća. Rekla je gospođa ova jedna da onako pola cvijeća je procvjetalo, pola nije, ali evo, zasjelo nam je i sunce, vjerovali ili ne, tako da pogledat ćemo što se nudi, što ima sve. Ajmo, idemo! Kad si ti stvorio? Keukenhofu smo. To je jedan takozvani vrt Europe, kako bi se reklo. Tako sam našla informaciju. I čak je veličina od 32 hektara. Postoji već 70 godina, od 1949. Zapamtila sam, yes. Keukenhof, vrt Europe, koji se rasprostire na 32 hektara čak i svake godine posade čak 7 milijuna tih cvjetnih sadnica i najviše ima naravno tulipana, ali imaju i mornarića, zumbula, ovih narcisa, svega. Tulipana ima valjda razno raznih vrsta, tako da ovaj Keukenhof me oduševio, stvarno je lijepo. Evo, možete vidjeti kadar iza mene. Slobodno. Postoji već 70-ak godina. U Portugalu sam i isprobala more, sad ko bi se skinuo i di bi se obula. Slušaj, ja sam dite s mora, a ja moram do mora. Opa, oho!
nije još. Tu smo u Zandvortu, Anze. Došli smo se prošetati uz more i vidjeti malo Formula 1 stazu koja je tu u blizini. Još nismo došli do nje, ali hoćemo. Stvarno je tu lijepo za prošetat. Dore jako puše. Valovi su onako dosta veliki, ali plaža je, ide kilometrima, pjesak je i zanimljivo mi je ova trava koja je raste uz. Da, imali smo jednu situaciju, šteta što nismo zabilježili, ali išli smo se uslikat samostalno s mobitelom, dole smo bili na plaži i dok smo se mi slikali, što nije naletio val i smočio nam noge, ali sva sreća pa nisu cipele propustile, ali smo se smijali i ljudi su neki prolazili pored nas pa su nam se i oni smijali. Srećom dobro je bilo. Evo, pojeli smo malo kasni ručak, ali to je to. Idemo još malo džirnut i evo, sunce kao što vidite, danas nismo vadili kišobran. Nama se vrijeme posložilo tako da nam je svaki drugi dan kiša, a svaki drugi dan je sunce. Pa tako je. Doduše danas ujutro padala kiša, ali sad je zasjalo sunce. Zadnji dan smo tu u Nizozemskoj, odlučili smo skupiti malo snage jer smo prehlađeni pa ćemo malo obići ovaj centar. S one strane je jedna fora vjetrenjača koju ćemo pogledati i naravno ovi kanalići. Mislim, stvarno je lijepo je, jako lijepo. Nizozemska općenito, arhitektura, ti kanalići, jako mi se sviđa ove zgrade s tim crvenim ciglicama. Jesi rekao kojem gradu smo? U Harlemu smo. Da, šećemo se Harlemom. Danas nam ide na večer avion, pa ćemo još malo iskoristiti vrijeme. Kao što čujete u glasu, prehlada me pokosila, Nevena jučer upatilo, a mene drži cijelo vrijeme, tako nekako se snalazimo. Ona je radila do pred jednih 50 godina, onda je prestala s radom i sada je muzej. A to su vlasnici obitelji Van Buren. Van Buren. Je, ali pa to su njegovi daljnji rođaci. Od svega, mislim, ove kućice, njihove uličice oduševile maksimalno. Ne, sve jedna ljepša od drugih. Pogledajte tu ulaze. Baš su. Meni su ovi kvartovi možda. To mi je, odlučila sam, odnosno onako mi je u rangu, dobro to ćeš izrezati sad ovaj dio što blebećem bez veze. Amsterdam mi je, Amsterdam. Da sam prehlađena ono ko iz kabla, ako se to tako kaže.
A kako se kaže? Tako. Firuliru. Šta, kako molim? Firuliru. Šta je firuliru? To si ti jebate. Vrijeme je za posjet Keuken. Stiglo je vrijeme za posjet Keukenhofenu. Hodamo po parku Keuken. Kad god želim reći Delanze. Blooming ili Bloemendal an Zee. Okay. Bloemendal an Zee. Što ne znam ništa o ovoj srednji.